Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona ba domingu, dia 18 de abril de 2021. Iha domingu ida-ne'e, Evanjellu foti husi Lucas, Lucas 24, 35 até 48, terceiro domingo da Páscoa. Ita bele haree katak Evanjellu ida ne'ebé mak iha domingu ida ohin ita rona, hanesan mós kontinuasaun husi Evanjellu domingu kotuk nian. Domingu kotuk foti husi João, domingu ida-ne'e foti husi Lucas. Ninia konteúdu kuaze hanesan. Ko'alia kona-ba Jesus ida ne'ebé mak moris hi'as tiha husi mate, aprezenta nia an, hatudu nia an, nia mosu ba ninia dixípulu sira, atu fó fila fali ba sira korajen, atu fó fila fali ba sira esperansa, atu fó fila fali ba sira buat ida bolu naran espíritu ida katak nia ne'e moris hi'as duni. Atu sira fiar duni, tau fiar duni katak nia moris hi'as. Tanba nia mak ba dala uluk tau fiar iha sira. Na'i Maromak ida be kristianizmu hanorin ba ita, i Na'i Maromak ida ne'ebé mak fó mai ita esperansa. I Na'i Maromak ida-ne'e duni mak tau uluk mai ita esperansa. Na'i Maromak iha esperansa iha ita. Tanba ne'e Na'i Maromak ne'e mós hakarak ita iha esperansa iha nia. Resureisaun mak ida-ne'e, fó mai ita uma nova esperança. Entaun, pontu tolu ne'ebé mak ita hakarak foti husi Evanjellu ida ohin mak ida-ne'e. Primeiru, ita buka iha moris atu sai ema dame, pessoa da paz. Segundu, hanesan ema katólika ne'ebé mak fiar resureisaun, ita buka iha ita-nia moris loroloron atu sai pessoa da esperança. I terseiru, iha ita-nia moris loroloron, ita buka atu sai ema ida ne'ebé, ou ema sira ne'ebé mak fó nafatin testemuña kona-ba buat rua ne'e hotu. Sai ema dame, sai ema ne'ebé mak hatene hein, sai ema ne'ebé mak hatene esperansa. Tau esperansa ba Maromak ida ne'ebé mak ba dala uluk iha esperansa mai ita. I haklaken nafatin dame ida be ita simu husi Kristu, tanba Kristu rasik maka sentru dame nian, Kristu rasik maka fonte da paz, Kristu rasik maka esperansa ne'e. Se ita fiar iha nia, saida tan mak ita ta'uk iha moris. Maluk sira, ha'u dezeja ba imi um bom domingo da ressurreição, domingo da Páscoa, terceiro domingo da Páscoa nian. Dezeja ba imi domingu ksolok ida, domingo da esperança, domingo da paz. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.